Nde Ra'y Jesucristo rérape romog̃uahẽ nde roñembo'e ha opyta ko reunión nde pópe, ha Jesús rérape ro'e ndéve, taupéicha. Ko árape ñahesa'ỹijóta ko'ã ko téma. Ikatu jaiko para siempre. Péva ha'e pe artículo 49 ojestudiáva. Ha ohechuka ñandéve ko ko texto Romanos 6:23. Ñandejára orregala vida eterna. Péva jahesa'ỹijóta. Mba'érepa oimérõ ñañe'ẽta hína? Ndépa reikose para siempre? Jehová opromete ñandéve og̃uahẽtaha peteĩ día ndajejepy'amo'ãveimahápe ñamanóramo g̃uarã. Ko artíkulope ñaanalisáta mba'érepa ikatu jajerovia ñande py'aite guive Jehová okumplitaha ko ipromésa. Upévare ñane oleéta ñande koteĩa ñane ermáno Joel Barrios ha ñahendúta ha'e oleévo ñandéve párrafo, pe párrafo uno. Jehová ningo opromete umi iñe'ẽrendúvape chupe orekotaha vída etérna. Jajepy'amongeta jave upe mba'e porãite Jehová oprometévare ñandéve, amás día jahayhuve chupe. Mba'érepa ha'e ome'ẽse ñandéve ko rregálo? Pórke hakãte'ỹeterei ñanderehe ha ndoipotái voi ni peteĩ iñamígo omano chugui. Aguyje. Mba'éichapa ñañandu jajepy'amongetáramo la Jehová oprometévare ñandéve? Ermáno Elvis. Che ajepy'amongeta jave upe mba'e porãite Jehová oprometévare ñandéve, amás día jahayhuve chupe. Ha a diferencia del mundo, ñaime tranquilo porque jareko peteĩ esperanza pe futúrope guarã. Ajépa peichaite. Jahamína pe párrafo dópe. Ñandejára opromete rupi ñandéve ikatuha jaikove pára siémpre, ñande ikatu ñaaguanta umi situasión ijetu'úva jahasáva. Ha oĩramo jepe umi ñane enemígo ñaneamenasáva ñandejukataha, ñande lomímonte jasegíta jaservi Jehovápe. Mba'érepa? Pórke ñande jaikuaa ñande fiélramo Jehovápe ñamano meve, ha'e ikatutaha ñanemoingove jey ha jarekóta la esperánsa núnka mas nañamanomo'ãvéivo. Mba'érepa ñaimekuaa segúro ikatuha jaikove pára siémpre? Jahechamína ko'ág̃a unos kuánto mba'e ohechaukáva ñandéve upéva. Aguyje. Mba'éichapa ñanepytyvõ jaikuaávo ikatuha jaikove pára siémpre? Hermana Cristina. Sí, upéva ñanepytyvõ ñaaguanta pe situación ijetu'úva, no? Porque ñande jaikuaa que ñande fiel éramo Jehovápe, ñamano meve ha'e ikatutaha ñanemoingove jey. He'iháicha Hebreos 2.15, ndakyhyjéi pe ñemano. Oike. Ajépa peichaite. Así que heta mba'e ñahesa'ỹijóta ko este día. Upévare ñaiméva ñaimekuaa seguro ikatuha jaikove para siempre. Umíva jaikuaaseterei voi la irrespuesta. Ha ñañepyrũ ñahesa'ỹijo peteĩteĩ upéicharamo. Jehová oikove para siempre. Jahechamína mba'épa he'ise péva. Jahekamína chendive primero que nada. No, jaleemína párrafo 3. Ñande jaikuaa Jehová ikatuha ñanemoingove pára siémpre, pórke chugui voi ou hína la vída ha ha'e voi oikove pára siémpre. Unos kuánto téxto oĩva la Bíbliape ohechauka ñandéve Jehová siémpre oexisti hague ha siémpre oexistitaha. Salmo 92 he'i Jehová oĩha ymaite guive ha opa ára g̃uarã. Ha Salmo 102 he'i uvei he'i avei upéicha hese. Ha proféta Habacuc he'i va'ekue ñande Ru yvagapeguápe, Jehová, nde ningo siémpre reexisti va'ekue, nde hína che Dios sánto ha núnka neremanomo'ãi. Ehekamína chendive ko'ág̃a Salmos 102, 12, 24 ha 27. Jahechami. Hermana Sabrina. Péro nde Jehová repytáta pára siémpre, umi hénte oikuaáta nde réra opa ára g̃uarã. Upévare che ha'e chupe, Ñandejára, chéngo chemitãiterei gueteri, anína che reja amano. Nde ningo reikovéta opa ára g̃uarã. Nde katu nerekambiái ha reikovéta pára siémpre. Aguyje. Mba'érepa ñaimekuaa segúro Jehová ikatuha ñanemoingove ñanemoingove pára siémpre? Hermana eh, Dayana. Salmos 36, 9-pe he'i Jehová ha'eha pe tekotevẽ ypykue ha upévare oikoveha opa árare ha upéva ha'e peteĩ razón ipoderósova jajerovia hag̃ua. Aguyje. Hermana Luisa. Pórke chugui voi ou hína la vída ha ha'e voi oikove pára siémpre. Ha hetaiterei téxto jaguereko la ohechukáva ñandéve, por ehémplo Salmo 92-pe he'i ke Jehová oĩha ymaite guive ha opa ára g̃uarã. Así ke ha'e nomanomo'ãi núnka ha upévare jakonfia va'erã hese. Aguyje, hermano Joel. Ñapensamíntena peteĩ tapicha he'íva nde eikóta opa ára g̃uarã, péro ha'e omano. Ajépa ndajajeroviamo'ãi hese. Péro Jehová ndaupéichai, jahecha haguéicha ha'e oiko ymaite guive, no tiene principio ha ndoguerekói fin. Ha upéva ome'ẽ ñandéve pe prueba, pe garantía ikatuha avei ñanepytyvõ ñandéve ani hag̃ua ñamano araka'eve. Upeichaite. Hermana Mimi. Ha he'i haguéicha profeta Habacuc, no? Nde ningo siempre redesistí va'ekue ha nde hína Dios santo ha nunca nemanomo'ãi. Así que upépe ohechauka avei. Ajépa upeichaite. Así que heta, heta prueba jaguereko. Pero jahesa'yjovemína, jahamína jahechave hína jahávo chupe. Párrafo 4. Ndévepa ijetu'u rentende hag̃ua Jehová siémpre oexisti hague ha siémpre oexistitaha? Heta persónape g̃uarã, Heta persónape g̃uarã ningo ijetu'u ontende hag̃ua upéva. Eliú he'i va'ekue Ñandejárape, Avave ndaikatúi okonta mboy áñomapa ha'e oikove. Péro ñande nañantendéi haguére peteĩ mba'e nde'iséi hína ndasiertoiha. Por ehémplo, ñane ñande nañantendeporãiramo jepe mba'éichapa ofunsiona pe elektrisida, upéva nde'iséi hína ndoexistiriha, ajépa? Upéicha avei ikatu ndaijái ñane akãme la Jehová siémpre oexisti hague ha siémpre oexistitaha. Péro upéva nde'iséi ndasiertoiha. Ha'e ningo oexistíma va'ekue voi ndaipóri mboyve mba'eve ko univérsope. Umíva apytépe oexisti mboyve pe kuarahy ha estrellakuéra. Ikatu ningo ñaime segúro Jehová ojapo hague ko yvy ipodér rupive, ha ha'e oexistíma hague oipyso mboyve pe yvága. Mba'érepa avei ñaimekuaa segúro ikatuha jaikove pára siémpre? Mba'érepa natekotevẽi jajepy'apy ijetu'úramo jepe ñantende Jehová siémpre oexisti hague? Hermana... Ah, che resarái la héra. Exactamente. Pórke yvypóra imperféktoicha oĩ heta mba'e ijetu'u ñandéve ñantende hag̃ua. Por ehémplo, Jehová siémpre oexisti hague ha siémpre oexistitaha, ndorekoiha prinsípio ni fin. Pe rrealida ha'e ke hasyha ñantende porã hag̃ua. Upéicharõ jepe, pe añetegua ñande Apohare nodependéi ñañekonosimiénto umi mba'ére. Ohechaukaháicha la Biblia en español Romanos, he'i ke oiha umi mba'e inexplicable, péro upéva nde'iséi ke ndaha'eiha pe añetegua ha jadudava'erãha. Aguyje, hermana Kiara, che resaraimi nde réra rupi. Mba'e mápa ohechaukave ñandéve kóa ko, kóa ko párrafo? Mba'e, mba'e, mba'e mápa jahechakuaave hese? Mba'épa peẽ peje? Mba'épa ña, ñantende porãve hag̃ua? Jahecháma ke, chemi, hermana Mimi. Eh, ápe, hermana Mimi. eh, omoĩ ñandéve peteĩ ejemplo, no? Ñantendéiramo mba'éichapa ofunciona pe electricidad, upéva nde'iséi noexistíri hague. Ha upéicha avei, no? Porque he'iháicha ha'e ningo oexisti va'ekue voi ndoipóri eh, mboy vove ko universo-pe umi apytépe oexisti mboyve. Pe kuarahy ha pe estrellakuéra ha'e ningo oime seguro. O sea que ñaime seguro que Jehová oĩ va'ekue. Aguyje. Hermana Luisa. Añarredondea hag̃ua avei he'i ñande que ha'e pe ipoder rupive ojapo hague ko yvy, ha'e oexistíma hague pe oipysórõ guare mboyve pe yvága, así que ha'e rupive paite entero mba'e jaguereko. Upeichaite. Ja, upe, upeicharamo, mba'éichapa ikatu ñarresponde ko porandu? Jehová oikove para siempre? Mba'épa peẽ peje? Jaguerekópa prueba? Hermano, che saimiéne, verdad? Pedro. Ay, hermano Pedro. Ha justamente pe ejemplo oñemoĩva ko'ápe ha oñekomentáma haguéicha avei pe electricidad, por ejemplo, oexisti. Mba'érepa ja'e? Porque heta mba'e ofunciona pe electricidad-pe. Ha jahecha, ha upévare natekotevẽi jahajapoko pe cable jaikuaa hag̃ua añetehápepa oexisti. Upéicha avei Jehová siempre oexisti. Entéro mba'e ojapóvare ha'e ha umi mba'e ofunciona lája, ñaĩ claro Jehová oexistiha. Así que upévare natekotevẽi jajepy'apy la nañantendeporãirõ jepe heta mba'e. Upeichaite. Gracias, hermano Pedro. Pe siguiente subtítulo. Jehová ñandecrea va'ekue jaiko hag̃ua para siempre. Jahamína párrafo 5. Jaikuaa ningo umi mba'e Jehová okrea va'ekue ko yvy ape ári omano va'erã con el tiempo. Péro ñandéve nañandeapói va'ekue upéicha. Ha'e oipota voi jaikove pára siémpre. Péro Jehová he'i porã va'ekue Adánpe, Ndere'úi va'erã pe yva orekóva pe yvyramáta, opermitíva ojekuaa mba'épa iporã ha mba'épa ivai, pórke re'uha díape katuete remanóta. Adán ha Eva iñe'ẽrendu rire Jehovápe, ha'ekuéra nomanói va'erãmo'ã kuri. Upévare ikatu ja'e tiémpo rire Jehová opermitíta hague chupekuéra ho'u pe yva oĩva pe yvyramáta jeikove reheguáre. Upéva he'iséta kuri Jehová oaseguraha chupekuéra oikovetaha opa ára g̃uarã. Mba'e esperánsapa oreko va'ekue Adán ha Eva? E, Santiago. Vida eterna. E, upeichaite, vida eterna. Ha mba'épa oiko upévare? Hermana Cristina. Jehová he'i Adánpe, Nde re'u va'erã pe yva orekóva yvyramáta opermitíva ojekuaa mba'épa iporã ha mba'épa ivai, pórke re'uha díape katuete remanóta. Péro si Adán oñe'ẽrendu Jehovápe, nomanóiva. Iñe'ẽrendu rire nomanomo'ãigui, upeichaite. Así que jahecháma mba'e esperanza-pa oreko va'ekue Adán. Mba'épa ohechauka ñandéve upe pe frase pe frase jaiko para siempre? Mba'épa peẽ peje? Mba'épa he'ise oiméne hína upéva? Mba'épa ikatu ja'e hese? Hermana Luisa? Ha nomanói va'erãmo'ã hikuái núnka, osea oikovéta kuri opa ára g̃uarã. Upéire. Ajépa chami, hermana Magdalena. Claro, oexplica porã ñandéve porque nunca había escuchado esta parte, ¿no? He'i ñandéve que, que Jehová oprohibí kuri chuguikuéra ndo'úi va'erãmo'ã kuri ko yva. Pero he'i que tiempo rire ha'ekuéra iñe'ẽrendúramo kuri Jehovápe, con el tiempo Jehová ikatu opermiti chupekuéra ho'u pe yva. Ha upévare ikatu ha'ekuéra oiko opa ára g̃uarã. Así que ha'ekuéra iñe'ẽrendu va'erãmo'ã kuri, pero naiñe'ẽrendúigui la jahasakuaa upéicha. Pero upéva Jehová la iñakãme oguereko kuri ome'ẽ ñande la vida eterna. Así que peteĩ promesa Jehová orrepeti ñandéve que ko'ág̃a ñane ñe'ẽrendúramo ikatu jaiko opa ára g̃uarã. Ajépa? Aguyje. Ñantende porãve hag̃ua jaha jaleemína párrafo 6 ha 7. Umi científico ningo otopa umi prueba ohechaukáva ñande cerebro orekoha la capacidad oñongatu hag̃ua hetaiterei información. Hetave voi umi mba'e ñande ikatúvagui ñaaprende térã jaikuaa jaikove aja. Pe áño 2010-pe peteĩ revista científica Estados Unidos-gua he'i ñande cerebro ikatuha oñongatu peteĩ video ipukúva más de 300 áño. Hi'arive péva pe cálculo ikatu voi sa'i hína. Péro ko'ã cálculo ohechauka Jehová ojapo porãiterei hague la ñande cerebro ha ikatuha oñongatu hetaitereive informasión la oñongatúvagui 70 térã 80 áñope. Jehová ningo ñandekreárõ guare ome'ẽ va'ekue ñandéve pe deséo jaikovese hag̃ua pára siémpre. Upévare ningo pe ñemano ñane enemigoite voi. Ñapensamína ko mba'ére. Ñamoĩna chupe ñanderasyeteha. Ñandépa upéicha jave ñañentregántema ha ndajejapói mba'evete? Nahániri. Upéva rangue pya'e voi jaha doktórpe ha ja ha ja'úta umi pohã ome'ẽva ñandéve ikatu hag̃uáicha jakuera jey. Ñande ningo jajapo voi opa ikatúva ani hag̃ua ñamano. Ha omano jave ñandehegui peteĩ jahayhúva katu ñañeñandu vaieterei ha upéva ndohasái voi sapy'aitépe. Jaikuaa porãiterei ningo ñande Creador ñande rayhuetereiha, ha upévare ha'e nome'ẽmo'ãi kuri ñandéve pe deseo ha kapasida jaiko hag̃ua pára siémpre, ndaha'éi rire upéva la ipropósito ñandéve g̃uarã. Péro jareko hína hetave rrasón jaguerovia hag̃ua ikatuha jaikove pára siémpre. Jahechamína umi mba'e Jehová ojapóma va'ekue ha ojapóva hína ko'ág̃a, ohechaukáva ha'e ndokambiaiha pe ipropósito oguereko va'ekue iñypyrũme. Pe párte A ko he'i, Mba'épa ohechauka ñandéve Jehová nañandekreái hague ñamano hag̃ua? Hermana Laura. Por ejemplo, he'iháicha Eclesiastés 3:11, Jehová omoĩ pe tiempo opave'ỹva ñane korasõme. Upévare ñande nañamanoséi. Upévare ñanderasy jave jaha doctor-pe ha jajapo opa mba'e ikatúva ani hag̃ua ñamano. Avei jaikuaaháicha Jehová nokambiaiha pe propósito oguereko iñepyrũme. Upeichaite. Péro pe párte B he'i, Mba'épa nde rejapose ág̃a reikove vove pára siémpre? Ha oĩ peteĩ ta'anga jahecha va'ekue. Eñeimahinápa nde péicha avei? Mba'épa ikatu ja'e hese? Hermano Joel? Ha ápe jahecha ko hermano oñeimagina, omedita hína umi mba'e ojapótava pe mundo pyahúpe. Ha che avei apensa ko'ã mba'ére, ajépa, ha por ejemplo pe jeviaha, jaikuaa umi lugar neporãmba jepéva oĩva ko yvy ape ári, ha'e peteĩ mba'e che gusta, che gustáva, ajépa. Ha jaguerekóta tiempo jajapose hag̃ua oimeraẽ mba'e jaipotáva, porque jaikóta opa ára g̃uarã, ajépa. Así que ndaha'éi ko'ág̃a jahárõ de vacaciones pya'e pya'e, 15 días pya'etereíma opa. Upépe ja ñande ikatúta jajapo la jajaposéva, jaservi Jehovápe, ha upéva ha'e peteĩ mba'e ijojaha'ỹva. Ajépa péicha. Hermano, ápe ñane hermano ñande visitáva. Yes. Mba'éicha nde réra? Pablo. Está Pablo. Ha eh, oñekomenta haguéicha ajépa nde igustoiténepa ajépa nde pe mundo pyahúpe. Tuichaite cambio-pa oĩne. Ko'ág̃a, por ejemplo, ñande róga ndaikatúi jaheja ha'eño. Ha ág̃a pe mundo pyahúpe ikatúta jaheja ñande róga, jaha de vacaciones, jahejakuaa ñande ñandegustaháicha pe ñande róga ág̃a jajavolve ha hora jatopa jeýta oĩ hagueichaite. Pero sin embargo ko'ág̃a katu eséramo eho, a lo mejor ejuko ñande retopamo'ãvéima hína ñande róga ha'eño, oĩtama ocupada hína. Oikoháicha jepi siempre ko'ág̃a, televisión, radio, taha'e ha'ehápe ñahendu upéicha. Ajépa, jaikóta de vacaciones he'i. Ha'e, ha jepe opa ti, opa tuicha mba'e hína, futuro-pe vamos a vivir de vacaciones. Hermano Pedro. Ha hetaiterei mba'e ikatu ja'e ajépa káda uno mba'épa la ñandegustáva. Péro según ko ta'angápe avei ojekuaa pe ermáno seguramente hasypáma pórke oĩ umi pohã upépe ikótape. Así ke méne añeimagina avei pe ótro ta'angápe hesãitaha ha inklusive imitãtaha. Así ke upéva ha'e peteĩ ndaijojaháiva pórke ko'ág̃a naentéroi la ñande ñag̃uahẽse ñandetujase. Pórke jaikuaa heta mba'e ijetu'úva jahasataha. Péro ko ermáno oñeimahina lája hína iporãiterei ñande avei ikatu ñañeimahina ha péva ñanemombaretéta ha ome'ẽta ñandéve la fuérsa ko'ág̃a ñaaguanta hag̃ua heta mba'e ijetu'úva. Ha ohechauka avei péva Jehová ome'ẽtaha pe vída etérna. Ajépa peichaite. Upévare ñaime segúro ke si ñande jaguereko la deseo ko'ág̃a jaikovérõ pára siémpre, Ma'erã jarekóta la deseo para jaikóramo para siempre si Jehová nome'ẽmo'ãiramo ñandéve. O sea que ñaime seguro que Jehová ome'ẽse ñandéve ha ome'ẽta voi ñandéve upe deseo porãite jaguerekóva. Upéicharamo, mba'éichapa ikatu ñaresponde kóva? Jehová ñandekrea va'ekue jaiko hag̃ua para siempre? Mba'épa peẽ peje, hermano Joel? Ha jahecha haguéicha ko peve, sí, porque oĩ heta prueba, por ejemplo, pe capacidad oguerekóva ñane akã he'i que ograva por 300 años umi video, así que nde reháicha ndoguerekomo'ãi sentido Jehová nañandeapóiramo jaiko hag̃ua para siempre. Ha java péicha. Upévare, jaseguimína pe siguiente subtítulo, jahechami mba'épa ha'e pe propósito. Jehová propósito nokambiái. Párrafo 8. Adán ha Eva ningo opeka va'ekue ha ikulpakuérare entéro ifamiliakuéra omano. Péro upéva nde'iséi Jehová propósito opytarei hague. Ha'e ningo oipotaiterei enterove persóna oguereko la oportunidad oikove hag̃ua pára siémpre. Mba'éichapa ñande jaikuaa upéva? Umi mba'e Jehová he'íva ha ojapóva rupive okumpli hag̃ua ipropósito. Jahekami chendive ko'ág̃a Isaías 55:11. Mápa oleese ñandéve. Familia Agüero. Upeichaite avei umi palávra osẽva che jurúgui ndojevymo'ãi che rendápe oñekumpli guive, síno katuete oikóta opaite mba'e che aipotáva. La che ha'éva núnka ndosẽvaimo'ãi. Aguyje che hermano. Iporãite nde lectura. Peporandu, Mba'épa oasegura ñandéve Isaías 55:11? Hermana Nancy. Ha jaikuaaháicha Adán ha Eva eh, opeka va'ekue ajepa ha umi kúlpa revekuéra eh, ñande jahasa asy. Péro upéva nde'iséi Jehová propósito opyta rei hague pe iñepyrũme ha oipota haguéicha, pórke pe téxto ohechauka porã ñandéve ke ha'e oasegura ke katuete okumplitaha pe ha'e oprometéva, así ke ñaime segúro ke ha'e pe ipropósito ag̃aite oñekumplitaha. Upeichaite. Hermano Ramón. Eh, sí, ha ohechaukaháicha pe comentario siguiente, eh, Jehová ome'ẽse enterovépe la oportunidad ome'ẽ'akue Adán ha Évape. Upéva la iñimportante ñantende ajépa. Upévare ha'e ajépa la ipropósito avei ñande jareko la oportunidad jaikove hag̃ua para siempre. Upévare ko artículo ñanemomýita mba'épa jajapo va'erã ikatu hag̃uáicha ajépa jareko upe deseo apropiado ajépa. Ha ajépa peichaite. Ha jahechamína mba'éichapa upéva jajapo va'erã. Jahamína siguiente párrafo. Jehová opromete ha'e omoingove jeytaha entéro umi omano va'ekuépe, ha ome'ẽtaha chupekuéra la oportunidad oikove hag̃ua pára siémpre. Job oĩ va'ekue segúro Jehová omoingovesetereimaha umi omano va'ekuépe. Proféta Daniel oikuaa porã va'ekue umi omanóva oikove jeytaha ha orekotaha la oportunidad oikovévo pára siémpre. Umi judío avei oikuaa porã va'ekue Jehová ikatuha ome'ẽ pe jeikove opave'ỹva umi isiervokuéra iñe'ẽrendúvape. Jesús ningo heta vése oñe'ẽ kuri ko promésare, ha chupe voi oñemoingove jey va'ekue. Jahekami chendive Daniel 12, 2 ha 13. Mapa oleesévea. Jahechami, hermana Fidelina. Ha heta hénte omanóva opaýta. Algúno opaýta oiko hag̃ua pára siémpre, ha ótro katu oñemotĩ ha ojedespresia hag̃ua opa ára g̃uarã. Daniel, esegi iñe'ẽrendu ipahaite peve. Nde repytu'úta, péro repu'ã jeýta rerresivi hag̃ua pe otokáva ndéve opa vove pe tiémpo reha'arõ reha'arõ va'ekue. Aguyje. Peporandu. Mba'e promésapa ojapo va'ekue Ñandejára? Eh, hermana Mayra. Pe promésa ningo Jehová omoingove jeytaha umi hénte omanóvape ha ome'ẽta chupekuéra oportunida ohupyty hag̃ua jeikove opave'ỹva. Aguyje. Iporãitépa pe promésa ajépa? Ha mba'épa peẽ peje? Jarekópa, jahechámapa mba'éichapa oiko va'ekue peã? O sea, jarekópa prueba oikotaha péva? Mba'épa peẽ peje? Hermana Cristina. Sí, porque la Biblia lleva nueve resurrecciones, ¿no? Por ejemplo, avei Jesús he'i, yo he'i que ha'e pe resurrección, ¿no? Ajépa peichaite. Ha upéicha heta siervo ymaguare Jehovápe oservi va'ekue ojeroviaiterei. Hermana Ortiz. Ha Jehová omoĩka iñe'ẽme eh, ko texto, por ejemplo, de Job 14, 14 a 15, ¿no? Que realmente ñanemokyre'ỹ porque Job he'i va'ekue nde che renóita ha che acontestáta, nde katuete erehechaseterei jeýta upe ne rembiapokuemi. Así que realmente Jehová ohechase jey, ¿no? Iñamigokuéra omano va'ekuépe. Ha ajépa peichaite. Ha pe hermano Pablo. Ha jahechaháicha que más prueba jaikotevẽ ajépa nde que Jesucristo heta vece oñe'ẽkuri ko promesa-re ha chupe voi oñemoingove jey va'ekue. Ha entonces más prueba mba'e ñaikotevẽ. Ajépa peichaite. Jesús oñe'ẽ hese ha chupe voi oñemoingove jey. Ñande avei katuete peichata. Jahamína siguiente párrafo, párrafo 10-pe. Jehová ningo ome'ẽ va'ekue ñandéve la vída, ha avei oreko la kapasida omoingove jeývo umi omano va'ekuépe. Ha'e ome'ẽ va'ekue upe podér proféta Elíaspe ikatu hag̃uáicha omoingove jey peteĩ viúda memby oikóvape Saréptape. Tiémpo rire, proféta Eliseo rupive, Jehová omopu'ã va'ekue peteĩ kuñakarai Sunengua membýpe. Ko'ãva ha hetave rresurreksión oiko va'ekue ohechauka porãiterei ñandéve Jehová oguerekoha pe podér omoingove jey hag̃ua umi omano va'ekuépe. Ha Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári ohechauka porã kuri Jehová ome'ẽ hague avei chupe upe podér. Ko'ág̃a, Jesús oĩma yvágape ha oñemoĩma ipoguýpe entéro mba'e oĩva yvágape ha ko yvy ape ári. Upéicha rupi, ha'e ikatúta okumpli pe ipromésa. Enterove umi oĩva pe sepultúrape oikove jeýta oguereko hag̃ua la oportunida oikovévo pára siémpre. Mba'épa ohechauka ñandéve umi resurrección oikóma va'ekue? Ha jareko peteĩ ta'anga avei. Hermana Dayana. Ohechauka Jehová orekoha pe pu'aka omoingove jey hag̃ua umi omanóvape. Aguyje. Mba'émapa ohechaukave ñandéve kóa ko promesa? Hermana Ramos. Ah, hermana Magdalena. Y bueno, jareko relato bíblico, por ejemplo, Reyes, ¿no? Mba'éichapa eh, Elías, ¿no? Omoingove jey la viuda memby oikóva Saréptape. Así que peteĩ ejemplo iporãitereíva ñandéve g̃uarã ha ome'ẽ ñandéve esperanza de que Si ñamanóramo, eh, ikatu ñapu'ã jey, no. Ha jaikuaa que Jesús avei oguereko kuri pe poder, ha ko'ág̃a Jehová ome'ẽma chupe, ha eh, ha ko'ág̃a ikatu ñande jaikuaa que ha'e okumplitaha pe promesa, no. Ya que ohechauka ñandéve que ha'e oime jave ko yvy ape ohechauka ñandéve orekoha pe poder. Así que ñaimeta seguro Jesús voi opu'ãva. Así que enterove ñamanóva jareko pe esperanza. Simplemente ñaneñe'ẽrenduva'erã Jehovápe ha upéva la, la recompensa jaguerekótava. Aguyje. Ha ajépa heta tuichaite mba'e péva. Kóva ko esperanza otro lado ndajaguerekói. Jehová pueblo-pe añoite jahechakuaa kóva ko esperanza. Jehová ome'ẽ ñandéve ko esperanza porãite. Péro mba'épa jahechavéta? Jahamína pe siguiente párrafo, jahechami. Mba'érepa Jehová opermiti ra'e pe Ita'ýra ohayhuetéva omano asyete? Jesús ome'ẽ la rrespuésta he'írõ guare, Ñandejára ningo ohayhueterei umi héntepe, upévare oentrega Ita'ýra peteĩete orekóva, péicha entéro umi ohechaukáva ojeroviaha hese noñehundimo'ãi, síno ikatúta oikove pára siémpre. Jehová ningo ome'ẽ va'ekue Ita'ýra omano hag̃ua ñanderehehápe ikatu hag̃uáicha ñande jajei pe pekádo poguýgui. Upéicha ha'e ome'ẽ ñandéve la oportunida jaiko hag̃ua pára siémpre. Apóstol Pablo oexplika kuri ko mba'e he'ívo, Pe ñemano ningo oñepyrũ peteĩ kuimba'e rupive, upéicha avei umi omanóvape oñemoingove jey peteĩ kuimba'e rupive. Adán káusare enterove omano. Upéicha avei, Cristo rupive enterovépe oñemoingove jeýta. Aguyje. Pe párrafo, pe pregunta he'i péicha. Mba'éichapa Jesús omano rupi ñanderehehápe ome'ẽ ñandéve la oportunida jaikove hag̃ua pára siémpre? Mba'épa peẽ peje? Hermana Laura. He'iháicha Primera de Corintios 15, Adán káusare enterove omano, péro Cristo rupive enterovépe oñemoingove jeýta. Upévare Jehová ome'ẽ Ita'ýra rekove omano hag̃ua ñanderehehápe, ñalivera hag̃ua pekádope. Upéicharõ ko'ág̃a jareko la oportunida jaiko hag̃ua pára siémpre. Aguyje. Ha péva, hermano Joel. Ha iporãiterei jaikuaávo pe razón mba'érepa ha'e ojapo upéva, no? Juan 3:16 he'i Ñandejára ningo ohayhueterei umi hénte, o térã ñanderayhueterei ñandéve, upéva rupi ojapo upéva, ome'ẽ ita'ýra omano hag̃ua ñanderehehápe, ha pe resultado oñekomenta haguéicha ikatúta jaguereko pe oportunidad jaiko para siempre. Péva. Iporãpa pe resultado? Mba'épa peẽ peje? Mba'épa pekalkula hese? Iporãnepa? Hermana Luisa? Sí, iporãiterei porque jahecháma haguéicha, por ejemplo, peteĩ peteĩ kuimba'e eh, opeka causa, o sea, Adán cáusare oĩ la ñemano ha pe Jesucristo, pe amor, pe Jehová ha Jesucristo rupive ikatu ñande jarresucita ha javivi para siempre. Ajépa péicha, hermana Débora. Ha ko'ã mba'e ha'e pe garantía tuichavéva, no, jaguerekóva que Jehová okumplitaha umi promesa ojapo va'ekue, porque ha, ha'e ojapóma la ijetu'uvéva, eh, oheja ita'ýra ome'ẽ hekove ñande rehehápe ha opaga ko, ko rescate. Así que ñaime va'erã seguro que oñekumplíta entero la ha'e ojaposéva. Ajépa peichaite. O sea, jarekóma, por así decirlo, ojepegáma ñanderehe, ko'ág̃a ñandéma ñamoĩva ñande parte. Péro, mba'épa ko'ág̃a hína jajapo va'erã? Jahamína pe siguiente párrafo, párrafo 12-pe. Jesús ombo'e va'ekue isegidorkuérape ojerure hag̃ua tou Ñandejára Rréino ha oñekumpli hag̃ua ivolunta ko yvy ape ári. Por ehémplo, ha'e oipota ñande jaikove pára siémpre ko yvy ape ári. Okumpli hag̃ua upéva, Jehová onombra va'ekue Ita'ýra Jesucrístope Rréi upe Rréinope. Avei Jehová ombyaty oikóvo 144 mil persónape oipytyvõ hag̃ua Jesúspe okumpli hag̃ua ivolunta. Aguyje. Mba'épa oipurúta Jehová okumpli hag̃ua ivolunta? Hermano Sergio. Ohechaukaháicha Mateo 6, 10, upépe Jesús he'i tou ne reino tojejapo ne voluntad ko yvy ape ári ojejapoháicha yvágape, no? Así que péva ha'e la Jehová oipurútava okumpli hag̃ua ivoluntad, irreino, no? O sea, igobierno. Jesucristo ha'e pe rey ha umi 144 mil oipytyvõva chupe okumpli hag̃ua Ñandejára voluntad. Upeichaite. Mba'e garantíapa ome'ẽ ñandéve péva? Mba'épa peẽ peje? Ome'ẽpa ñandéve peteĩ garantía péva? Hermano Joel. Ha katuete, ndaha'éi hína peteĩ gobierno humano la ojupíta, sino ha'e Jehová gobierno, Jehová reino ha pe rey omoĩva ha'e hína ita'ýra Jesucristo. Ha jahecháma ha oguerekoha pe poder ha avei oipotaiterei voi okumpli ko'ã mba'e. Ajépa upeichaite. O sea, jareko heta garantía hese. Pero jaseguiamína jahecha, jahamína pe siguiente párrafo. Jehová ningo ko'ág̃a ombyaty hína avei peteĩ aty guasu, ha ombo'e chupekuéra oiko hag̃ua Irréino poguýpe. Ko'ág̃a rupi ko múndo ojedividipa, oiko gérra ha umi hénte ndocha'éi ojuehe. Péro umi oĩva pe aty guasúpe katu oñeha'ãmbaite ojogueraha porã enterovéndi, taha'e ha'éva la ipaís térã itrívu. Ha umi mba'e ojapóvare hikuái ohechauka ojapomaha arádo ijespadakuéragui. Umi oĩva pe aty guasúpe ohorangue gerrahápe oipytyvõ la héntepe oikuaa hag̃ua Ñandejárape ha umi mba'e ha'e ojapótava. Ha'ekuéra ningo oapoja Ñandejárape, Ñandejára Rréino ha upeakuére ikatu ihentekuéra oñemoĩ hesekuéra térã ijetu'u hendivekuéra económicamente. Péro Jehová oasegura chupekuéra orekotaha umi mba'e oikotevẽva. Ko'ã mba'e ohechauka ñandéve pe añetehápe oexistiha Ñandejára Rréino ha osegitaha okumpli Jehová propósito. Eporandu ko párrafope g̃uarã he'i, Mba'épa Jehová ojapo hína ko'ág̃a ha mba'épa nde ñande jajapo va'erã? Mba'épa Jehová ojapo hína? Chami Zoom. Chami. Hermano Gabriel. Bueno, Jehová eh, ñane tiémpope omboaty hína peteĩ aty guasu. Y ko'ág̃a rupi la gente está completamente dividida, ¿no? Ojedividipa. Eh, la guerra, pro, problemakuéra yvytychakuére. Pero Jehová eh, nos une eh, peteĩ ñe'ẽme. Upeichaite. Mba'e mápa jahechakuaave, mba'e mápa jahechakuaave ojejapo va'erã. Hermana Kiara. Pe jajapova'erã ha'e ñaipytyvõ upe rréino, ñambo'e ambue tapichápe pe añetegua ikatu hag̃uáicha umi tapicha ojuhu pe tekotevẽ teetéva. Aguyje. Oĩmapa resultado ko'ág̃a kóva? Oho lájape. Oĩmapa resultado ohóvo? Hermano Ramón. Sí, ohechauka jepa tuicha la resultado ha iporãiterei, porque umi gente noĩva ko reino poguýpe ndorecivíva ko educación, oiko ñorairõmba ha ojedividipa jepa. Ha ojehekáramo jepe chupekuéra peteĩ punto ikatu hag̃uáicha ojogueraha porã ha'ekuéra ndaupéichai. Pero sin embargo ko aty guasúpe oñeñeha'ãmbaite ojojogueraha porã hag̃ua enterovévante oñondive. Taha'e ha'éva la ipaís térã tribu, ajépa. Ha upéva ohechauka que umi mba'e ojapóvare hína ohechaukáma ajépa eh, he'iháicha Miqueas 4:3 ja ojapóma arado ajépa ijespádagui, o sea, que en vez que oipuru umi eh, favor orekóva oñorairõ hag̃ua, no, oheka la paz. Ajépa péicha. Hermano Joel. Ha iporãite ápe ko párrafo he'íva, ajépa he'i que jaapoja rupi Ñandejára Rréino ikatu ñane hentekuéra oñemoĩ ñane kóntrape térã ikatu jahasa vai económicamente, péro jaguereko peteĩ mba'e Jehová oaseguráva ñandéve, nomofaltamo'ãi la ñaikotevẽva. Ijetu'úta, péro japytáva'erã trankílo ke Jehová oĩ ñanendive ha nomofaltamo'ãi ñandéve mba'eve. Ajépa péicha. Así que ñaime seguro che hermanokuéra que Jehová reino okumplitaha ipropósito. Ohasáramo jepe opa mba'e ha'e katuete okumplíta ipropósito. Ha ñande ñaime hína upe ipropósito apytépe. Ha ajépa tuicha mba'e péva. Upéicharamo, mba'éichapa ikatu ñarresponde ko porandu? Jehová propósito nokambiái? Mba'épa peẽ peje? Hermana Débora. Nahániri, ha jahechaháicha heta mba'e ojapóma ohechaukáva ke ha'e osegi ha okumplitaha, no, la ha'e ojaposéva, no, irréino rupive, umi governánte omoĩva, ha mba'éichapa ñanembo'e hína ñandéve. Si heta mba'e ohechauka ha'e irréino oĩma. Aguyje. Hermano Pedro. Heta hénte ndogueroviái la Jehová Rréino oĩmaha yvágape. Péro pe aty guasúpe heta hénte orrekonose mba'éichapa Jehová siervokuéra iñunído ko múndo tuichakuére. Ha jepe umi goviérno ha heta rrelihióso oñeha'ã omoĩporãse la ihénte, ivaipave la situasión, amás día la hénte ndojoayhuive. Así ke péva pe aty guasu ohechauka porã la Jehová propósito oñekumplitaha. Upeichaite. Ñanemandu'a pe aty guasu oiko va'ekue pe internacional-pe. Oñekumplípa Miqueas 4:3 he'íva hese upe aty guasu oiko guare. Ha jepa peichaite. Ohechauka porã ñandéve mba'éichapa oñekumpli hína pe Jehová propósito he'íva. Upévare, hetaiterei mba'e porã ñanera'arõ. Jahesa'ỹijomína kóva ko subtítulo. Jesús ningo ko'ág̃a ha'éma Rréi yvágape Ñandejára Rréinope, ha okumplipaitéta umi promésa Jehová ojapo va'ekue. Áño 1914 guive, Jesús oganáma ohóvo iñenemigokuérape. Ha'e ha umi ogovernátava hendive ko'ẽrõitéma ohundipaitéta entéro umi hénte añáme. Jesús goviérno poguýpe umi mil áño aja umi omanova'ekue oñemoingove jeýta, ha umi persóna iñe'ẽrendúva katu perféktotama. Ha opávo umi mil áño, pe pruéva finál rire, umi persóna ihústovape Jehová ome'ẽta ko yvy ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Oiko rire opa ko'ã mba'e, oñehundíta pe ñane enemígo ultimoite, ha'éva pe ñemano. Aguyje. Mba'éichapa Jehová okumplíta ipromésa ohundietévo pára siémpre pe ñemano? Mba'éichapa ojapóta péva? Jahechami Zoom-pe. Mba'éichapa Jehová okumpli, okumplíta ko ipromésa? Mba'épa peẽ peje? Hermana Sabrina. Ko oikóta umi mil áño rire, no? Pe Jesús gobierno aja omoingove jeýta, no? Umi tapicha omano va'ekue ha entéro ñande perféktotama. Entonces, upe tiempo rire, Jehová ohundíta la muerte para siempre, no? Porque entéro ou jeýta, entéro tapicha umi omano va'ekue ou jeýta. Aguyje. Mba'e mba'e perlita mápa jahechakuaave kua ko párrafo? Petopavépa alguna perlita ma ra'e? Mba'épa peẽ peje? Hermana Luisa. Ko'ápe hína la javivi hag̃ua, ñande ñavense hag̃ua hína la muerte ñande fiel arã Jehovápe, porque pe mil año rire entero umi ifiel a Jehovápe la opytáta hína la ovivi para siempre ha nomanomo'ãvéima nunca. Aguyje. Hermano Javier. Ha upéva oikóma 1914 guive, porque si bien noñekumplíri ñanderehe, umi unhídore si oñekumplíma, porque ha'ekuéra he'iháicha upépe ja eh, omanóramo jepe, ko'ág̃a oikovéma oikove hag̃ua opa ára g̃uarã. Entonces, upéva ha'e peteĩ prueba ñande avei que ñande umi ótro ovecha ikatu avei jajerovia que Jehová okumplíta hína pe ipromesa que ikatúta eh, pe ñemano opaite. Ajépa, ajépa peichaite. Kóva ko enemigo, ifásilpa ñahundi hag̃ua? Mba'épa peẽ peje? Hermana Cristina? Ñandéve g̃uarã no, pero Jehovápe g̃uarã sí. Ajépa, directoite. Así que péva ko ñane enemigo ñande jaipotaitereíma oñehundi. Ha upévare ñaime ko'ág̃a ñañeha'ãmbaite ñañemoag̃ui Jehováre ko esperanza ome'ẽvare ñandéve. Ha'e añoite ikatu ohundi ko ñane enemígope. Jahechamína párrafo 16. Jahecháma haguéicha ko artíkulope, la Biblia ohechauka porã ñandéve ñande ikatuha jaikove pára siémpre. Ko esperánsa ningo ñanepytyvõ jasegi hag̃ua ñandefiél Jehovápe ko'ã ára paha ijetu'uetévape. Péro jaipotáramo Jehová ñandeguerohory, ñande ndajaservíri va'erã chupe jaikoséguinte pára siémpre, síno jahayhúgui chupe ha Ita'ýra Jesúspe ñande py'aite guive. Pe mborayhu ñanemomýita jasegi hag̃ua iñehemplokuéra ha ñakomparti hag̃ua ótrondi pe esperánsa jarekóva. Avei ñañeha'ãramo ñanemba'eporã ñande rapichakuérandi ha ñañe nañapensái ñandejehénte, la ñane amista Jehovándi imbaretevéta. Ha jasegíramo jajapo upéicha oikóta ñandehegui Jehová amígo pára siémpre. Oike. Mba'érepa principalmente jaservi Jehovápe? Mba'épa peẽ peje? Jahechami. Hermana Natasha, ¿puede ser? Bueno, eh, jaservi va'erã chupe eh, ñande poite guive jahayhúgui, ¿no? O sea, por amor a él. Ha ko esperanza ñanepytyvõ jasegi hag̃ua ñande fiel ko ára paha ijetu'uetévape, pero en realidad eh, avei jajepy'amongetáramo ko esperanza, upévare jahayhuvéta Jehovápe en realidad. Aguyje. Ñande jareko la esperanza jaikóvo para siempre. Upéicharamo, ivaípa jaservi Jehovápe jaikoségui para siempre? Oñentende porã hag̃ua pe. Jahechami, hermana Sabrina. Ndaivaíri, pero ndaha'éi pe principal motivo, ¿no? Porque entero jaikose para siempre, ¿no? Upéva normal, Jehová omoĩ ñane korasõme ko deseo. Pero pe motivo principal ha'e ñanderayhu Jehovápe, porque ñande jaadorase chupe opa ára g̃uarã. Ajépa upéva. Péva ha'e la motivo principal. Hermana Madalena. Incluso pe mborayhu jarekóva ndaha'éi Jehová-rente añoite, sino que Jehová, Jesús ha pe gentekuéra que ñande ñaipytyvõ va'erã, porque jakomparti va'erã pe esperanza jaguerekóva ñande. Así que Jehová omoĩ ñande korasõme pe eternidad, pe oipota enterovetéva oguereko pe esperanza. Entonces pe mborayhu ñanemomýita ñakomparti hag̃ua upéva, pe iporãitéva ótrope g̃uarã avei. Ah, uiche. Ajépa heta mba'e jahechakuaa. Jahechami otro. Oye, una manito por ahí. Hermana Micaela. Ha he'i porã ko párrafo, no? Ha la ñe amistad Jehovándi imbaretevéta, no? Ha jasegíramo jajapo upéicha, oikóta ñandehegui Jehová amigo para siempre, ¿no? Es algo, otra cosa que también deberíamos pensar, ¿no? O meditar, como decía los párrafos anteriores, de que en realidad podemos tener a Jehová como amigo para siempre, por toda la eternidad, ¿no? Algo que se comentó también acerca de la muerte, ¿no? Es algo contranatural, por eso nos duele tanto, ¿no? Cuando algún ser querido se muere. Jehová no nos creó así, ¿no? Para aceptarla o para no verla con buenos ojos, ¿no? A la muerte. Así que es muy importante, sobre todo, cultivar una buena amistad con Jehová, ¿no? Ajépa, péva ha'e pe esperanza porãite jaguerekóva. Jahamína pe siguiente párrafo. Jehová ningo ome'ẽ ñandéve la oportunidad jaikove hag̃ua para siempre. Péro ñande ñamoĩ va'erã avei la ñande párte jahupyty hag̃ua upéva. Ha upearã jasegi va'erã jaguata pe tape oporoguerahávare jeikovépe. Mba'éichapa nde reñeimahina jaikotaha ág̃a ikatu vove jaikove pára siémpre? Upéva jahecháta pe siguiénte artíkulope. Aguyjéma hermano Joel de lectura osẽ porãiterei. Jahekamína chendive ko'ág̃a ko texto. Mateo capítulo 7, versículo 13 ha 14. Jahechami. Jahechami alguno. Sun. Jahechami, a ver. Veamos. Hermano Elvis. Peĩkena pe okẽ ipo'íva rupi, pórke tuicha pe okẽ ha tuicha pe tape oporogueraháva ñehundípe, ha upe okẽ rupi heta oĩ oikéva. Péro ipo'i pe okẽ ha ipo'i pe tape oporogueraháva jeikove opave'ỹvape, ha sa'i umi ojuhúva upe tape. Aguyje, peporandu. Mba'e responsabilidad-pa jareko cada uno? Hermano, ñande visita, mba'éicha nde réra? Ramón. Ramón. Ha Jehová ome'ẽ ñandéve aja la oportunidad jaikove hag̃ua para siempre. Péro ndaha'éi upépente japyta va'erã, sino ñande ñamoĩva ñande párte jahupyty hag̃ua upéva. Ha upéva la he'íva ñandéve Matéope, jaha va'erã pe tape iporãvare, ha upéva ipo'i. Ha pe tape oporogueraháva la ñemanóme, ipe. Así que seguramente ifasilvéta jaha hag̃ua pe tape ñemano opogueraháva pe ñemanóme. Así que ñañeha'ã mante va'erã jajapo la Jehová he'íva ñandéve jaha porã hag̃ua. Ajépa peichaite. Ha upéva heta veces jaesquiváma la heta mba'e. Tape po'íngo aja, hermano Pedro. No, Pablo. Ha jahechaháicha ko'ã mokõi tape idiferénte ojuehegui, pórke pe tape po'ípe ñakumplímante va'erã Jehová léi, la jaha hag̃ua upe rupi. Ha pe tape ipeha rupi katu jareko absoluta libertad jajaposéva jajapo hag̃ua. Ha upéva ha'e la ñanegueraháva pe ñehundípe. Ajépa peichaite. Así que ñaime porãse Ñandejárandi, jaikove seve para siempre, pero jahayhúramo Jehovápe ñañeha'ãmbaite jajapo ha'e oipotáva. Upéicharamo mba'éichapa ikatu ñarresponde jajapomi repaso'i. Mba'éichapa rerrespondéta? Mba'e pruébapa jareko Jehová ñandekrea hague jaikove hag̃ua para siempre? Mba'épa peẽ peje? Mba'e prueba, pruébapa jaguereko? Jahechami, Zoom jahechami. Ndajaikuaái. Vamos, hermano Javier. Ha che chegusta pe oñe'ẽva ñande apytu'ũre, por ejemplo, ohechauka porã ñandéve que eh, ha'e no noĩri ofunciona hag̃uánte 70 térã 80 años, sino que he'i que ikatu voi nahenyhẽi. Entonces, upéva ohechauka porãiterei entero ñande, ñande rekove, no? Que Jehová ome'ẽ ñandéve pe perspectiva ñande ñane ko'ẽ ñapensa voi, no, nañamanoséi, no? Entonces, upéva hína la añetehápe ñande jaipotáva, ha Jehová upéva ahí oipota ñandéve g̃uarã. Aguyje. Hermana Cristina. Sí, yo quiero leer una cita de la, la Despertad del 71. Dice, el cerebro no solo puede encargarse de cualquier carga que pueda poner sobre él una persona en una vida de 70 o 80 años, sino 1.000 millones de veces más. De modo que podría servir 1.000 millones de vidas, lo cual realmente significa que con la ayuda de Dios podemos vivir eternamente. Ajépa peichaite. Upeichaite. Así que heta mba'e ohechauka ñandéve jareko prueba que ñande jaguereko jare, jareko umi prueba ohechaukáva jaikoseha para siempre. Hermano líder. Ha ohechaukaháicha Eclesiastés 3:11-pe, ajépa Jehová omoĩ ñandéve pe deseo jaikose hag̃ua, ha ndojapomo'ãi ha'e upéva kuri aja ndaipóri pe posibilidad. Ha aparte omyesakãve parte final que ñande ndajaikuaapamo'ãi oĩnte Jehová rape. Upévare ajépa umi umi prueba ohechauka ñandéve umi gente a veces umi odudáva, ha'ekuéra ndoikuaapamo'ãi oĩnte la Jehová opensáva. Ha péicha rupi ñande ndikatúi jajesegi hesekuéra, sino ñande jajesegi va'erã umi Jehová he'ívare, que pe ñane korasõ ñande ñanemomýi jaikoseve hag̃ua. Por ejemplo, peteĩ persona omanótaramo, ojapóta la ikatúva ikatu hag̃uáicha oikove pukumieve. Ha pe ohechauka ñandéve que Jehová voi upéva ideseo ajépa ñande jaiko para siempre. Ajépa peichaite. Ko'ág̃a, mba'éichapa jaikuaa Jehová ko'ag̃aite peve oipotaha jaikove para siempre? Mba'épa peẽ peje? Mba'éichapa jaikuaa péva? Chami, hermano Pablo. Ha ja'e hag̃ua de que jaikuaa porã ha de que Jehová oipota jaikove para siempre, más prueba eh, Jesucristo ojapo ha'e pe arreglo ombou pe ita'ýra omano ñande rehehápe. Ikatu hag̃uáicha jareko jey pe oportunidad jaikovévo para siempre Adán ha Eva operde va'ekue. Ajépa péicha. Ha ñanemandu'áke Jehová nokambiái. Ha'e ipropósito osegíri hína upépe. Ha mba'érepa principalmente jaikoseve va'erã para siempre? Mba'épa peẽ peje? Hermana Kiara. Pe razón iñimportantevéva ha'eva'erã jasegiségui jaservi Jehovápe jahayhúgui chupe, ha araka'eve ndajajeseparaséi chugui. Aguyje. Ha jeva heta mba'e ñaaprende ko ko artículo-pe. Ha upéicha avei ko siguiente semana iporãitevéta ndéma. O sea, cada, cada domingo iporãiteve umi tema oĩva ñemañahápe, así que ñaime invitado avei upearã. Ñamohu'ã hag̃ua ko parte ikatúramo ñapu'ãmi japurahéi hag̃ua pe cántico número 141 hérava Ñande rekove Jehová regalo porãite. Ko'ág̃a jahasáta pe segundo aty, peime invitado, pe tema ñande hermano omyesakãtava ñandéve la Biblia rupive hína itítulo péicha, Hi'ag̃uíma Ñandejára Sãmbyhy. Ha ñande hermano Pedro Olmedo, congregación 9 de abril, omyesakãta ñandéve ko tema. Ñahendu chupe. he'iháicha ñane hermano pe título-pe, eh, ñamoirũ'imíta peteĩ ejemplo-pe. Por ejemplo, ñamoĩ chupe peteĩ día-pe ojupipaite ndehegui ne presión ha iñeñandu vaiete voi ha pya'e reho doctor-pe. Ha upéi ojapo ndéve la control ha he'i ndéve pe doctor erekoha peteĩ diabete ijyvateterei. Haimete voi remano. Ha upéi ome'ẽ ndéve peteĩ lista ha he'i ndéve mba'épa la rejapo va'erã. Ejekuida tembi'úpe, ejekuida heta mba'épe, inclusive ni bebida ikatu nde'uvéi. Mba'épa rejapóta upe rire? He'i ndéve pe doctor ko'ã mba'e ndejapóiramo, katuete remanóta. Seguro rejúta rejapo pe doctor he'íva. Mba'érepa? Porque eikoveséta. Jahecha haguéicha ko'ag̃aite nañamanoséi entéro. Upévare ejapóta katuete pe doctor he'íva. Mba'érepa jaipuru ko ejemplo che hermanokuéra? Ko'ág̃a oĩ peteĩ tiempo ohechaukahápe tekotevẽha káda uno ñañearrepenti ha jajapo la Jehová he'íva. Ha hetaiterei hénte oĩva guive ko yvy ape ári ojapo va'erã avei lo mísmo. Ojapo va'erã la Jehová he'íva ikatu hag̃uáicha amo gotyove oikove pára siémpre. Ha upéva ha'e peteĩ esfuérso káda uno ojejapo va'erã. Péro mba'érepa Jehová ojerure péva? Por ehémplo, ha'e omoĩma peteĩ goviérno. Jahecha haguéicha yvágape, Jesús oñepyrũma ogoverna. Ha Jehová ome'ẽ chupe la autorida entéro ko yvýpe ha oĩva yvágape taha'e ha'ehápe oñemoĩ va'erã Jesús poguýpe. Ha iñe'ẽrendu chupe. Péicha ojapóramo katuete ohupytýta pe jeikove añeteguáva. Péro jahecháma haguéicha ojapo va'erã hetaiterei kámbio káda uno hekovépe. Ha Jesús oheja va'ekue ñande peteĩ ehémplo ohechaukáva upéva. Jahekamína ikatúramo oñondivepa. La he'íva Mateo 4, 17. Ha'e voi ojapo va'ekue ko tembiapo he'i peve. Ha ha'e okontesta chupe. Ah, perdón. Eh, ajavy hína. 4:17. Péva ha'e che He'i, Upe ára guive Jesús oñepyrũ opredika ha he'i, Peñarrepentíke, pórke pe Rréino yvagapegua hi'ag̃uimbaitéma. Jesús omokyre'ỹ va'ekue umi judíope ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oñarrepenti, pórke oñemoag̃ui hína peteĩ goviérno Ñandejára omoĩva. Péro mba'érepa umi judío ojapo va'erã kuri ko'ã mba'e? Jaikuaáke jahechataháicha jaho tenondeve, pe 607-pe opa va'ekue Jehová goviérno orrepresentáva ko yvýpe. Entónse umi judío ndorekovéima peteĩ rréi orrepresentáva Jehovápe. Entónse upéva ohechauka heta léi Jehová orekóva omboyke hikuái, pórke umi governánte mbaretépe ojapoka heta mba'e umi héntepe, ha upévare heta judío ohejáma kuri Jehovápe. Upévare Jesús tekotevẽ va'ekue omokyre'ỹ jey chupekuéra ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra okambia tekotevẽhápe, péro ko'ág̃a iñe'ẽrendu va'erã Jesúspe. Ha upe tiémpope upéva ndaha'éi la ifásilpava, pórke umi governánte iñaña ha omoĩ rrégla heta hikuái. Upévare tekotevẽ kuri umi judío tuichaiterei okambia hekovépe, ikatu hag̃uáicha Jehová oasepta jey chupekuéra. Ha upévare heta situasión ijetu'úva ohasa kuri umi kristiáno ypykue, pórke ha'ekuéra iñe'ẽrendu va'erã Jehovápe. Heta vése umi disípulo ojecha kuri umi governánte renondépe, ha tekotevẽta kuri he'i upépe, Ore oreñe'ẽrendu va'erã Ñandejárape yvypórape rãngue. Upévare tekotevẽ va'ekue hekove jepe ha'ekuéra oapeligra kuri. Péro ha'ekuéra iñe'ẽrendu la Jehová oiporavo va'ekuépe ogoverna hag̃ua. Ha ko'ág̃a avei che ermanokuéra, entéro yvypóra ojapo va'erã lo mísmo. Jehová onombra Ita'ýrape, ikatu hag̃uáicha entéro yvypóra oñemoĩ ipoguýpe. Por ehémplo, Jesús voi he'i kuri pe Mateo 28, 17 en adelante, entéro mba'e oĩva yvágape ha ko yvy ape ári, che Túa omoĩ che poguýpe. Ha upéi ome'ẽ peteĩ mandáto, entéro yvypóra ojapo va'erã, iñe'ẽrendu va'erã chupe ha ojapo peteĩ tembiapo iñimportantetereíva. Upévare ko'ág̃a ikatu ja'e ñande ñaĩ ko'ápe, pórke jajapo la Jesús he'íva. Ha upévare ikatu ja'e avei ñaipytyvõha hína heta tapichápe oikuaa hag̃ua ko goviérno ojapótava. Péro heta vése Jesús ohechauka va'ekue, por ehémplo he'írõ guare umi fariséope ijapytepekuéra oĩ pe Rréino, pórke Jesús orrepresenta kuri pe goviérno Jehová omoĩtava. Upévare tekotevẽ kuri umi judío ontende ko'ã mba'e ikatu hag̃uáicha iñe'ẽrendu Jesúspe. Péro mba'éichapa Jesús he'i haguéicha upe tiémpope hi'ag̃ui kuri Ñandejára Rréino? Mba'érepa Jesús he'i ko mba'e? Jahechamína ko'ág̃a ñambohovái hag̃ua ko primer púnto, he'i Jesúspe oñeme'ẽ peteĩ rréino espirituál oñemoingove jey rire. Ha jahekamína upearã la Biblia ohechaukáva mba'érepa Jesús he'i kuri hi'ag̃uiha upe tiémpope. Jahekamína Colosenses capítulo 1 ha jaleéta pe versículo 13 ha 14. Ha he'i upépe. Ha'e niko ñaneguenohẽ pe pytũmbýgui ha ñanemoĩ ita'ýra ohayhuetéva Rréinope. Ha ha'e opaga ikatu hag̃uáicha ñandereskata ha ñandelivera pe pekádogui, ha péicha oñeperdona ñandéve ñande pekadokuéra. He'iháicha ko'ápe che hermanokuéra, apóstol Pablo omyesakã va'ekue umi Colosaguápe de ke Jehová omoĩmaha peteĩ goviérno, térã Jesús orekómaha peteĩ goviérno, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oñemoĩ ipoguýpe. Péro mba'éichapa ohechauka avei upéva oñekumpli hague upe tiémpope? Por ehémplo, umi apóstol oñeha'ã va'ekue opredika meme, ha inklusíve ojapo heta milágro hikuái, inklusíve oĩ omoingove jey umi omanóvape. Ha mba'épa ohechauka kuri upéva? De ke Jesús ogovernaha hína chupekuéra. Ha, por ehémplo, pe áño 33-pe ojekuaa porãiterei upéva. Heta disípulo oñembyaty kuri ha orresivi hikuái pe espíritu sánto. Upéva ohechauka porãiterei pe pruéva de ke Jesús ojapo va'ekue pe pákto hendivekuéra oñepyrũmaha oĩ omba'apo. Upévare ojekuaa porãiterei kuri la Jesús oñepyrũmaha ogoverna chupekuéra. Péro, mba'éichapa ojapo upéva Jesús? Añetehápe ha'e peteĩ goviérno espirituál. Jesús omyakã pe kongregasión unhído upe tiémpope. Ndaha'éi yvypóra kompletoitépe la ogoverna. Literálmente ndaha'éi, síno yvága guive ha oipytyvõ pe kongregasión kristiána ypykue ikatu hag̃uáicha ojapo la Jehová volunta. Upévare ojekuaa porã va'ekue umi tembiapo ojapo va'ekuépe umi Jesús disipulokuéra. Upéicha Jesús oñepyrũ hague oreko peteĩ goviérno espirituál yvága guive. He'i haguéicha ha'e voi kuri hi'ag̃uiete kuri upe tiémpope. Péro mba'éichapa ojekuaa avei upeichaha? Por ehémplo, umi disípulo ojapo va'erãgui ko tembiapo ipahaite peve. Inklusíve omanótaramo jepe ha'ekuéra lomímonte osegi va'erã oapoja ko goviérno. Upévare ha'ekuéra opredika meme va'ekue hetaiterei tapichápe. Oñeha'ãmbaite va'ekue oipytyvõ opa ikatúvape, prinsipálmente umi judíope, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oñemoag̃ui jey Jehováre. Ha avei heta hénte ndaha'éiva israelita oñepyrũ va'ekue avei ojerovia ha oñemoĩ Jesús poguýpe, pe rréi Jehová oiporavo va'ekue. Ha upéva ohechauka porã de ke oñekumpli hague la Jesús he'íva upe tiémpope. Péro mba'épa ohechauka ñandéve ko'ã mba'e che ermanokuéra? Ome'ẽ peteĩ garantía ko yvýpe avei oñekumplitaha Ñandejára Rréino ojapótava. Upéva ñaime segúro ojapotaha avei. Ha jahecháta jaho la ojapómava voi hína ko'ág̃a Jehová organisasión. Ha por ehémplo, mboýpa ko goviérno espirituálpe, mboy persónapa ojeporavo? Ja'ékuri ndaha'éi entéro yvypóra. He'iháicha Apocalipsis 14, 3-pe, upépe oñembyaty 144 mil persónante. Ma'erãpa péva ojeporavo? Pórke ha'ekuéra ndaha'éi sólamente ko yvýpe oservíta Jehovápe, síno ohóta yvágape ha oikóta chuguikuéra rréi ha saserdóte. Omba'apóta hikuái Jehovápe g̃uarã ha hetaiterei tembiapo ojapóta hikuái. Upévare ojeporavo chupekuéra péva pe númeronte, ndaha'éi entéro yvypóra oĩva guive ko yvy ape ári. Ha ha'ekuéra osegi va'erã kuri iñe'ẽrendu Jesúspe omanoite peve ha iñe'ẽrendu va'erã ifiél va'erã hikuái ipahaite peve. Upéicharõ orresivíta hikuái pe rrekompénsa orresusitávo hikuái yvágape ogoverna hag̃ua ko yvy kompletoite ogovernáta hikuái. Upévare péva ohechauka porã kuri Jehová oiporavo hague chupekuéra ha omoĩma hague ita'ýrape ogoverna hag̃ua yvága guive. Péro mba'épa ja'ekuaa ko ñane tiémpope? Ko'ág̃a peve oĩ gueteri kristiáno unhído ko yvy ape ári. Así ke og̃uahẽvo umi informasión ohechauka og̃uahẽvo pe jehasa asy guasu, upe peve osegíta ko goviérno espirituál. Ha upéi ha'ekuéra ohopávo yvágape ikatútama oñegoverna ko yvy kompletoite, literálmente. Upévare pe peve osegíta ko Jesús goviérno espirituál oñepyrũ va'ekue upe áñope. Jahechamína ko'ág̃a ótra kósa avei ohechaukáva ko'ẽrõitéma Ñandejára goviérno og̃uahẽtaha ko yvy ape ári. Por ehémplo, ñamañamína ko ta'angáre primeroite. Eh, jahasa mboyve péva pe púntope, ohechauka kuri ko ta'angápe, pe primer ta'anga, añetehápe oñepyrũ hague Jesús goviérno espirituál. Ñamañárõ ko ta'angáre jahecháta ojeporavo hague heta kuimba'épe ha kuñáme avei oĩ hag̃ua ko goviérno espirituálpe. Así que ja'éma haguéicha, he'i haguéicha Jesús oñekumpli paite la ha'e he'i va'ekue. Así que jahasamína ko ótro púntope he'i, Oñepyrũma Ñandejára ha Cristo sãmbyhy ko yvy ape ári. Ha he'iháicha la Biblia og̃uahẽta kuri peteĩ tiémpo oñegovernatahápe ko yvy kompletoite, Jesús goviérno rupive. Péro jaleemína jahecha hag̃ua la mba'épa la Biblia he'i. Chemoirũmína che hermanokuéra Revelación 11. Revelación 11. Jaleéta 15 guive 18 peve. Ko'ápe oñekumpli avei he'iháicha ko'ápe. Upéi pe séptimo ánhel ombopu itrompéta ha oñehendu yvágape heta oñe'ẽ hatãva ha he'íva, Ñandejára ha Cristo Rréino ogoverna hína ko yvy, ha Ñandejára ogovernáta opa ára g̃uarã. Upévo umi veinticuatro ansiáno oguapýva itrónope Ñandejára renondépe, oñesũ oadora, oadora Ñandejárape, ha he'i, Jehová, nde ningo Ñandejára Todopoderóso, nde reexiste ko'ág̃a ha reexisti va'ekue yma. Ndéve roagradese reipuru haguére nde podér reñepyrũ hag̃ua regoverna. Umi tetã katu ipochypa ha nde rehechauka ndepochyha avei hendivekuéra. Ha og̃uahẽ pe tiémpo remoĩ va'ekue rehusga hag̃ua umi omano va'ekuépe ha reme'ẽ hag̃ua peteĩ prémio umi profétape, ha'éva nde esklávo, avei umi ojeporavo va'ekuépe ha umi orrespetávape nde réra, taha'e umi iñimportánteva térã umi ndorekoguasúiva autorida. Og̃uahẽ avei pe tiémpo rehundi hag̃ua umi ohundívape ko yvy. Ko'ápe ohechaukaháicha che hermanokuéra oñekumpli avei ko profecía he'íva ohóvo. Por ejemplo, jahehaguéicha pe áño 607-pe opa va'ekue pe gobierno orrepresentáva Jehovápe. Péro Jesús oĩrõ guare ko yvy ape ári he'i va'ekue upe tiémpo osegítiha. Entonces, araka'épa opáta kuri ko tiémpo? La Biblia ohechauka ha umi informasión avei opáta hague kuri 1914-pe. Ha upeichaite oñekumpli. Pe áño 1914 og̃uahẽvo mba'épa ohechauka? He'iháicha ko'ápe oñepyrũma Ñandejára sãmbyhy avei ko yvýpe. Péro mba'éichapa oiko upéva? Por ehémplo, ja'éma haguéicha, Jesúsgui oikóma rréi ikatu hag̃uáicha ogoverna ko yvy kompletoite. Ha ikatu ñamaña ko ta'angáre. Pépe ojekuaa, Jesús ha'éma rréi yvágape péa pe áño guive. Ha upérõ oñepyrũ hetaiterei mba'e vai. Por ehémplo, oiko hetaiterei sarambi. Péro ko'ápe avei omyesakã lája oñekumplive hetave mba'e. Por ehémplo, Jehová omoingovéma heta umi unhídope ikatu hag̃uáicha ogoverna Jesús ndive. Ha ko'ág̃a peve ha'ekuéra orresusita ohóvo yvágape ikatu hag̃uáicha otoma ipuésto hikuái. Péro avei oñekumplíta ohóvo a medída ke ohasa pe tiémpo ko yvy kompletoitére. Ha pe opakuévo he'iháicha ko'ẽrõitéma avei og̃uahẽta, Jehová orrendíta kuénta umi ombyaívape ko yvy. Ha heta hénte nohenduséivape la Jehová ojapóvape, avei Jehová ojeruréta kuénta. Entónse ko'ã mba'e oñekumplipotaite ohóvo. Ha mba'épa ohechauka ko mba'e? Jehová goviérno oĩ aktívo. Jesús omba'apo jejopy hína ko goviérnope. Ohechauka porã upéva ko'ẽrõitéma ogovernataha ko yvy kompletoitére avei. Péro jahechamína ótro profesía oñekumpli va'ekue ohechaukáva siertoha upéva. Jaleemína Salmo capítulo 2. Jaleéta 1 guive 6 peve ha he'i upépe. Mba'ére piko entéro umi nasión ipy'atarovapa? Mba'ére piko umi puévlo osegi oplanea mba'e vai ikóntrape? Umi governánte ha umi rréi ko yvy ape arigua ojeprepara oñomoirũmba opu'ã hag̃ua Jehováre ha upe ha'e oiporavo va'ekuére. Ha'ekuéra osapukái ha he'i, Ñamondoho ko kadéna ñandejokóva, mombyry ñamombo ko'ã pióla ha'ekuéra oipurúva ñandejokua hag̃ua. Péro pe Rréi oĩva yvágape opukáta umi opu'ãvare hese. Jehová oñembohorýta hesekuéra. Upe tiémpope Ñandejára ipochyetereíta ha oja'óta chupekuéra. Umi opu'ã va'ekue hese okyhyjetereíta chugui. Ñandejára he'i voi, Che amoĩma che rréipe Siónpe, che montáña sagrádape. Ko'ã ko profesía oñekumpli kuri en párte síglo primérope. Mba'éichapa oñekumpli kuri? Ojukárõ guare Jesúspe umi governánte. Ha'etévaicha añetehápe oganáva hikuái, péro mba'épa Jehová ojapo? Omoingove jey ita'ýrape ha upéi ndaikatuvéima mba'evete ojapo umi governánte. Ha ko'ág̃a mba'éichapa oñekumpli ko ñane tiémpope? Por ehémplo, ohechaukaháicha ko'ápe Pe 1876-pe hetaiterei persóna omba'apóva pe Sociedad Watchtower-pe he'íma kuri oñekumplitaha ko profesía. Pe áño 1914-pe og̃uahẽtaha. Ha oñekumpli upeichaite. Péro mba'éichapa orreaksiona umi hénte? Ndoaceptái hikuái la opredikáva hikuái. Ha'ekuéra tekotevẽ kuri oñemoĩ ko rréi pyahu poguýpe ikatu hag̃uáicha iñe'ẽrendu Jehovápe. Péro ndojapoiete upéva. Hetaiterei líder rrelihióso ha governánte ndaija'eiete Jehová siervokuérare. Ohechauka porã ndoaceptaiha hikuái ha noñemoĩseiha ko goviérno poguýpe. Ha mba'épa ohechauka upéva? Por ehémplo, oñepyrũvo pe primera gérra mundiál oiko hetaiterei sarambi. Ha péicha ohechauka ha'ekuéra noñemoĩriha ko goviérno poguýpe. Ha inklusive hetaiterei Jehová siervokuérape avei omoĩ en pruéva ko'ã mba'e oiko va'ekue ani hag̃ua osegi iñe'ẽrendu ko goviérnope. Péro ha'ekuéra ojepytaso mbarete rupi Jehováre, osegi va'ekue oapoja ko goviérno. Péro, mba'éichapa ñandéve ñanepytyvõ ko'ã mba'e oikóva? Ohechauka porã che ermanokuéra, ko'ẽrõitéma avei Jesús ogovernáta ko yvy kompletoite, sa'ipaitéma ofalta. Upévare ñande tekotevẽ jasegi jaapoja meme Jehová goviérno. Péro jahechamína ko'ág̃a mba'épa añetehápe la jasegi va'erã jajapo ikatu hag̃uáicha jasegi jaapoja ko goviérno. Mba'épa oikóta umi oñemoĩvare pe Rréinore ha mba'épa oikóta umi ojepytasóvare ijykére? Tekotevẽ ñande jaikuaa porã mba'épa la jajapótava. Ha Jehová he'i porã ñandéve mba'épa tekotevẽ jajapo jasegi hag̃ua jaapoja ko goviérnope. Ha ohechaukaháicha Daniel 2:44-pe ko'ẽrõitéma Jehová goviérno ohundipaitéta entéro goviérno umáno oĩva guive ko yvy ape ári. Ha upekuévo avei umi hénte ndoapojaséiva Jehová goviérnope. Upéva hi'ag̃uimbaitéma oho ko'ẽrõitéma oikóta. Péro oĩ peteĩ mba'e ñande Jehová siervokuérape ñanera'arõva. Peteĩ situasión ja'ekuaa ijetu'úta, pórke ko'ag̃aite peve ne'ĩra oiko. Ñamañamína ko ta'angáre che hermanokuéra, ñañeme'ẽ hag̃ua en kuénta mba'épa hína la oikótava. Por ejemplo, ñamañáramo ko Péa ojoguánte avei chupe, pero ñamañáramo ko ta'angáre, ko'ẽrõitéma Satanás ha imúndo ombyatýta peteĩ ehérsito tuichaitereíva ikatúva ñanemongyhyje. Pórke ñande oúramo peteĩ polisía mba'e a vése ñaneinvestiga sapy'ánte jakyhyje. Péro kóa ko situasiónpe ndaha'emo'ãi ha'ekuérante síno entéro goviérno umi ehérsito oĩva ko'ág̃a ipoderósova hína oñemoĩta ñanderehe. Ha ñamañáramo la situasiónre ko'ág̃a, por ehémplo ñane ermanokuéra oĩva Ucrániape ha'ekuéra ohasa peteĩ situasión ijetu'uetereíva. Péro oñeme'ẽ chupekuéra konsého ohónte hag̃ua. Péro kóa ko situasiónpe ñande ndaikatumo'ãi jaha moõve. Japytáta añetehápe korápe. Upévare ñaenfrentáta pe situasión. Japytáta ñaime pépe. Ha ha'ekuéra ñaneamenasáta. Satanás ha imúndo oúta ñaneundipaite hag̃ua. Péro mba'épa Jehová ojapóta ipuévlo rehehápe? Jehová ndohejamo'ãi mba'evete ojapo umi goviérno. Mba'érepa? Pórke Revelación 7, 14 ha 17-pe he'i pe aty guasu ohasataha kon vída. Upéva ohechauka porã che ermanokuéra Jehová ñandesalvataha upe díape. Ijetu'úramo jepe la situasión, Jehová osalváta ipuévlope. Pórke Jehová goviérno rehe la oñemoĩta hikuái, ndaha'éi sólamente ñanderehénte. Upévare che ermanokuéra ñañeha'ãmbaite va'erã ko'ág̃ama ñande ñamombarete ñande jerovia. Pórke ko'ág̃a jakyhyjéramo heta situasión ijetu'úvagui, upe díape ijetu'úta jagueropu'aka hag̃ua. Upévare tekotevẽ ko'ág̃ama ñamombarete ñande jerovia, pórke ko día hi'ag̃uimbaitéma. Ojekuaa porã sa'ipaitéma ofalta. Upévare tekotevẽ ñaime siémpre ñañatendehápe ha ñamombarete ñande jerovia. Jaikuaa Jehová ojapotaha la he'íva. Katuete Jehová okumplíta la ipropósito. Osalváta ipuévlope ha ñanemoingéta peteĩ múndo pyahúpe ikatutahápe jadisfruta hetaiterei mba'e. Ha ndaha'éi upévante, síno Jehová opromete pe jeikove opa'ỹva. Upévare iporãiterei ko promésa ha ikatu jajerovia. Péro jahechamína ótra kósa ohechaukáva upéva hi'ag̃uiha. Umi mba'e oikóva ohechauka hi'ag̃uimaha Ñandejára Rréino. Ha jareko peteĩ téxto, jaleemi jeýna che hermanokuéra Mateo 24. Mateo 24, versículo 3 a 7. He'i pe 3-pe. Ha'e oguapy aja Sérro Olivotýpe idisipulokuéra oñemboja hendápe ha'eñoháme, ha he'i chupe, Eremína oréve, araka'e piko oikóta ko'ã mba'e? Ha mba'e señálpa oĩta ropilla hag̃ua nde reimemaha orendive ha pe fin ou potaitémaha? Ha mba'éichapa Jesús okontesta pe siétepe he'i, Peteĩ país opu'ãta ótro país rehe, ha umi goviérno opu'ãta ojuehe. Avei oĩta ñembyahýi ha yvyryrýi ápe ha pépe. Ha ja'ekuaa oñekumplipaiteha ko'ã mba'e ko ñane tiémpope. Ha ikatu ñamaña ko último ta'angáre, ja'ekuaa upeichaite oñekumpliha. Oiko heta sarambi opárupi he'iháicha ko'ápe. Jahecha ko'ápe umi gérra oikómava ha ko'ág̃a oikóitiva hína. Jahecha hetaiterei hénte oĩ manifestasiónpe, opa sarambi oiko. Ha heta hénte ojesegi pe fáma, ofarrea, nopenái mba'evére, opárupi jahecha. Ha upéva ohechauka porã la Jesús he'i va'ekue oikotaha kuri. Péro pe versíkulo 3-pe he'iháicha upéva jahecháta kuri og̃uahẽmbotaite vove pe fin. Sa'ipaite vove ofalta ha oikopaite hína che hermanokuéra ko'ã mba'e. Ohechauka porã ñandéve ñanera'arõha hína peteĩ mba'e iporãitereíva. Jehová goviérno Jesús rupive ogovernáta ko yvy kompletoite. Ha mba'épa ótra kósa ikatúva avei jahecha? Por ehémplo, Revelación 6, 1 al 8-pe ohechauka avei heta sarambi oikoha. Péro pe primer kavaju osẽva ohechauka heta mba'e porã. Por ehémplo, Jesús omba'apo jejopy hína heta tapicha oikuaa hag̃ua ko propósito. Ha seguroite penemandu'áne pe informe uno jahechava'ekue ko semánape. Pehechápa che hermanokuéra pe kantida, pe auménto oĩva Jehová organisasiónpe? Hetaiterei hénte ostudia la Biblia. Nañaimo'ãi voi ha mba'eichaitépa oñekumpli la profesía ohechauka porãva hína og̃uahẽmbotaitémaha pe fin. Hetaiterei tapicha oikuaa hína Jehovápe ohóvo ha ikatu oñemoĩ Jehová poguýpe. Ha upévare ñande hetaiterei tembiapo jaguereko ko tiémpope, ijetu'úramo jepe ñañeha'ãmbaite ñaipytyvõ ñande rapichakuérape. Péicha jahechauka jaapoja mbarete hína ko Rréinope. Ha último punto he'i, Nemandu'ákena hi'ag̃uimaha Ñandejára Rréino. Por ehémplo, Jesús he'i va'ekue Mateo 24, 42-pe tekotevẽha ñañatende meme, ani hag̃ua japyta jake. Péro mba'éichapa en sentido espiritual? Sapy'ánte ñanekane'õ, a veces ñanemorrenega umi injusticia oikóva. O ikatu voi nde rehasa peteĩ injusticia. Ha upéva ndaifásil, sapy'ánte ijetu'u, ha'ete ñanemokane'õséva. Péro Jesús he'i porã ko'ápe, Aníkena ñanekane'õ, jasegi va'erã ñanembarete ha ñaaguanta umíva, ikatu hag̃uáicha jahupyty pe Ñandejára Rréino ojapótava hína. Upévare che ermanokuéra ñañeha'ãmbaitékena Jaapoja meme ko gobierno ha péicha jahechaukáta hína ñande ñadependeha ko gobierno-re añoite. Ha mba'épa otra cosa ikatu jajapove avei? Por ejemplo, eñeha'ãkena rejapo oñekotevẽva reike hag̃ua pe múndo pyahúpe. Ñañeha'ãmbaiteva'erã che hermanokuéra. Ja'éma haguéicha ijetu'u la situación oho ko'ág̃a. Pe situación económico entérope ñandejopy. Ha a veces ñandepy'apy umíva. Péro lomímonte ñañeha'ãmbaiteva'erã ñanembarete ha iñimportanteterei che hermanokuéra ko reunión ha entéro tembiapo Jehová ome'ẽva ñandéve. Ñañeha'ãmbaitéramo che hermanokuéra siémpre jaju rreunionhápe, pórke ko'ápe Jehová ome'ẽ ñandéve la ñaikotevẽva. Avei umi puvlikasionkuéra ñañeha'ãmbaiteva'erã jalee meme umíva ha Ñandejára Ñe'ẽ avei. Upéva ñanemombaretéta ikatu hag̃uáicha jasegi ñaaguanta umi situasión ijetu'úva ko'ág̃a jahasáva ha umi situasión ijetu'etéva oñemoag̃uimbaitéva hína. Katuete ko'ág̃a ñañeha'ãramo che hermanokuéra, Jehová katuete ñanepytyvõta jagueropu'aka hag̃ua. Ha jajapóramo péicha che hermanokuéra, ñambovy'áta ñande Ru Jehovápe ha mba'eichaitépa Jesús avei ovy'a hína ko'ág̃a ohechávo mba'éichapa ñande jaapoja mbarete Jehová goviérno. Ha jasegíkena che hermanokuéra ñamombarete ñande jerovia ha ñaipytyvõ opa ikatúvape, ikatu hag̃uáicha oikuaa avei la Jehová ojapóva hína ko'ág̃a ha la ojapótava amoatyve. Ha jajapóramo péicha che hermanokuéra, hetaiterei mba'e ñanera'arõ. Pe múndo pyahúpe opaitétama umi jehasa asy. Ndaiporivimo'ãvéima omanóva. Hetaiterei mba'e porã ñanera'arõ che hermanokuéra. Ha la iñimportantevéva ikatúta jahupyty pe jeikove opave'ỹva ha jasegíta ñamomba'eguasu Jehovápe opa ára g̃uarã. Aguyje ñame'ẽ Jehovápe ko este día jahecha mba'eichaitépa hakate'ỹ ñanderehe ajépa. Ha avei oipota ñande jerovia imbarete, ñande prepara ára ha ára ikatu hag̃uáicha ko'ã conferencia rupive ñande jerovia imbareteve ha ñaiméma preparado ñaaguanta hag̃ua umi oútava umi prueba. Avei ñame'ẽ aguyje ñande hermano Pedro Olmedo-pe, reime haguére Jehová servicio-pe, ha romokyre'ỹ siempre reñeha'ã hag̃ua reime Jehová pueblo-pe, porque ndedeprovechoiterei. Avei umi ne irũ nde nemoirũva ko este día-pe, avei ajépa pe trabajo pejapóva ha'ete voi apóstol Pablo oho preso mba'e ajépa ojapo guei servicio Jehovápe, omoirũ chupe, omombarete chupe. Ko'ãichagua compañerismo Jehová pueblo-pe iporãiterei. Pesegíkena pejapo péicha. Ko'ág̃a ñamohu'ã hag̃ua, jaagradecéta Jehovápe ko atýre ha japurahéita pe cántico 16, jaguerohory Jehovápe ita'ýra rupive. hermano Pedro Olmedos, ñamohu'ã hag̃ua ñande ñembo'e rupive. Ñañembo'e che hermanokuéra. Ore Ru marangatuete Jehová, reiméva yvágape, ko'ápe roñakãity jey ne renondépe Jehová ore hermanokuérandi, ikatu hag̃uáicha rome'ẽ jey ndéve ore aguyje, reme'ẽ haguére oréve ko oportunidad porãite Jehová roñembyatývo, porque ijetu'u heta mba'e Jehová upévare nde orepytyvõ rupi, ikatu rohasa porã péicha ha rorresivi ndehegui hetaiterei alimento espiritual ome'ẽtava ore mbarete ikatu hag̃uáicha rogueropu'aka umi situación ijetu'úva cada uno voi rohasáva Jehová. Ojerurese avei ndéve Jehová emombaretemína ko congregación Nica Guaranípe, ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra osegi oapoja mbarete Jehová ne gobierno ha entéro arreglo ojejapóva ne organizaciónpe. Emombaretemína pe cuerpo de anciano-pe, avei emombarete umi siervo ministerial ha entéro publicador-kuéra oĩva guive ko'ápe Jehová osegi hag̃ua imbarete ha omba'apo kyre'ỹ hag̃ua nde ykére. Avei Jehová rojerurese ndéve ore hermanokuérare ko yvy tuichakuére oĩva ohasáva heta mba'e ijetu'úva avei, oiko rupi hetaiterei sarambi ko múndo jerére, heta ore hermanokuérape ijetu'u heta mba'e. Upévare rojerure nde hesekuéra Jehová emombaretemi, ikatu hag̃uáicha ogueropu'aka umíva ha osegi hag̃ua avei oñemoĩ nde poguýpe. Rojerure Jehová entéro ore hermanokuérape ko'águi rohokuévo káda únope og̃uahẽ porãmbaite hag̃ua ore rógape Jehová, roĩ hag̃ua py'aguapýpe ha rosegi hag̃ua rojepy'amongeta entéro mba'e rohendu va'ekue ko'águi. Rohejapaite Jehová nde pópe ko día hembýva ha entéro mba'e rojaposéva, ha rojerurese ndéve oreperdonamína Jehová, pórke ore imperfékto, upévare ára ha ára manterei oĩ rojavy. Ko ñembo'e noromog̃uahẽi upévare orejehegui rei, siémpre rojevale nde Ra'y Jesucristo rehayhuetévare ha hérape ro'e ndéve oñondivepa. Amén Jehová.